Ini katanya di komen viral fenomena ya nama akunnya. Quotes baru putus Hubungan pacaran. Yang baru putus hubungan jangan buru-buru cari pacar ya, takutnya putus lagi gitu. Jadi Ya tapi bener sih. iya. Bener sih tapi. Nggak dapat pacar karena dicari-cari itu nggak apa-apa. Tapi kalau nggak ada fajar di pagi hari kalian bisa apa? Enggo. Menurut penelitian pria Itu lebih lama move on daripada wanita. Itu dia. Kok bisa? Penelitian dari Universitas Binghamton menunjukkan kalau pria lebih lama move on karena pria cenderung menyembunyikan emosinya sebab adanya stereotip dari masyarakat kalau pria harus kuat. Betul. Karena pria lebih sering menyembunyikan perasaan, jadi pria membutuhkan waktu yang lebih lama untuk berdamai dengan masa lalunya. Berbeda dengan seorang wanita, mereka lebih cenderung terbuka dalam menunjukkan emosi di awal fase putusnya, sehingga wanita lebih mudah berdamai dengan perasaan belakangan. Cerita yang bisa kita ambil ini teman-teman, mikirin diri sendiri itu sangat penting dibanding mikirin cinta yang berakhir di ghosting. Kuku. Parah ya, astagfirullahaladzim. Kuku. Bil. Minum. Bil kata Bil tuh dipanggil tuh. Anak magang. Iya. Hari Kamis, hari Jumat. Cakep. Masya Allah, kamu manis nggak ada obat.